kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan ta, Atamanon ta, Kapalibutan ta, Atamanon ta. Programang magtataunin impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan ta, Atamanon ta. Ngunyan, ang sa indong makakaibahan. Marahay na aga sa gabos ng mga paraan tabay. Mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Mariscotes para sa programang Kapalibutan ta at Atamanon ta. Magkakairibanan nito po kami ngayon na Webes, petsa 12 kang bulan ng Desyembre taon 2021. Mapaabot kami sa indo ng mga impormasyong may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satuyang kapalibutan. Para sa indong kahapotan, mag-upload sa station sa 4805509 kada Miyerkules or sa CP number na 0968-625-650. Ulitin ko po, 0968-6225-6501. As in man po sa cellphone number na 0926-708-9933. Ulitin ko po sa cellphone number na 0926-708-9933. O kaya, pwede man po ka muna magdulok sa samuyang opisina, Lunes, sundo, Biyernes po na alas 8, sundo alas 5 ning hapon. As in, pwede man na magpadarakan sa inyong mga kahapotan o suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site, Rawis, Legazpi City. Kami sa inyong man na naaantabayan sa internet as in sa Facebook page kang DZGB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa igdong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR Munyan. DENR Bicol, padagos na pinapakusog ang pwersa laban sa COVID-19. DENR, pinanginotan ang demolisyon kan illegal fishing structures sa Cavite City. DENR, pagtanom nin agarwood, pigtutugutan, alagad may maigot na regulasyon. Padagos na pinapakusog ng Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director Francisco E. Milia Jr. Seso 3 ang pwersa kaini laban sa COVID-19 sa paagi ng pag-enganyar sa mga empleyado pati sa mga kapamilya kaini na magpabakuna. Sa nakalihis na virtual DENR Monday program, bilang suporta sa National Vaccination Day, nangapudan si Red Milia na suportahan ang tulong aldaw na pagbakuna poon ka Nobyembre 29 hasta Desyembre 1, 2021. Sigun kay Red Milia, maawat kan DENR Bicol na maprotektahan ang gabos laban sa helang kan COVID-19. Asin ang opisina, pigmamaawat na maging 100% na bakunado ang mga empleyado sa regional as in field offices. Base sa report ng opisina, lagpas na sa 50% ang bakunadong mga empleyado kan DENR. Padagos man ang pangapoda ni Red Milia na dae ipagpasipara ang minimum health protocols sa gabos na transaksyon as in aktibidades kan opisina. Katakod kaini, nagpagirumdum siya na mantiniron ang malinig na kapalibutan dahilan sa ini nakakapugol sa paglakop nin anoman na helang. Mientras tanto, pinanginota ni DENR Undersecretary for Solid Waste Management and Local Government Units Concerns Benny D. Antiporda ang pigsagibong operasyon. Kaiba ang Philippine Coast Guard o PCG as in ang lokal na gobyerno kan syudad kan Cavite. Tangani na mahali ang mga abandonadong fish traps na pig-aapod na sapra. Ang sapra makusog na fish trap na gibo sa butong as inigwa ininin super light. Tangani makaingganyar as in makadakop nin sira.
Sigun kay Yusek Antiporda, ang dismantling activity parte kan padagos na pigsa sa gibong rehabilitasyon kan Manila Bay tangani na malinigan ang tubig kaini. Ginaraba kan task force ang haralangkaw na istruktura na gibo sa butong asin nakuaman sa nasabing operasyon ang mga fishing paraphernalia. Kaiba na digdi ang mga super light asin darakulang fishing nets na may saradit na luho. Sinabi man ni Antiporda na ang mga may sadiri kan mga sapra mga darakulang negosyante asin may kapasidad magpondo kan pagtugdok kan darakulang fishing traps. Tulos man na pigbarayaan kan mga negosyanteng iniyan sa indang istruktura taaram ninda na inidirektang pagbalgar sa ley asin may katakod na kaso kung madakop. Mientras tanto, sinabi kan DENR na ang pagtanom nin agarwood species arog kan Aquilaria malachiensis pigtutugutan. Alagad ini may maigot na regulasyon arog kan pagbabawal sa pagpuakan pisog kaini na direkta sa kabubuldan. Inihali sa pigluwas na mensahe ni DENR Secretary Roy A. Simatu katakod kan pagtugot sa pagtaon in wildlife culture permit sa paagi kan manlaen-laen na DENR regional offices sa nagkakanigong kumpanya sa pagtanom ng agarwood gamit ang Aquilaria malachiensis. Ang agarwood na kukua sa Aquilaria species na pigdadara sa Indo-Malaysia region. 9 sa 21 Aquilaria species makukua sa Pilipinas base naman sa international study na pig-aapod na the origin and domestication of Aquilaria, an important agarwood producing genus. Anong sa mga ini-endemic o makukuasa na sa Pilipinas mientras tulupang iba, native o indigenous? Ang Aquilaria malachiensis o mas midbid na sa apod na lapnisan mayormenteng pigkukuwaan kan agarwood na pigsasabing resinous heartwood na pigagamit sa paamot asin insenso. Mientras tanto, sigon kay DENR BMB Director Dato Tungko Saykol na ang pagpuanin pisog asin seedlings hali sa agarwood asin iba pang bagay na hali sa Aquilaria malachiensis sa kabubuldan para sa commercial asin trade purposes da pigtutugutan. Mantang naghahalat kan resulta kan population assessment study kan nasabing species sa Pilipinas. Dugang pa ni Saykol na ang pag-issue nin wildlife culture permit makakatabang sa proteksyon asin konserbasyon kan Aquilaria malachiensis asin mataon nin benepisyo sa ekonomiya kang nasyon. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong mga kalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay. Good morning po sa mga pag-iriba ko higdi sa Regional Strategic Communications Initiatives Group. Good morning kay Ma'am Ansi, kay Sir Ariel, kay Ann, kay Jade at kay JR. And good morning din po sa gabos na nagdadangog sa tuya asin firmi nakaantabay sa Office of the Regional Executive Director kay Ma'am Tess Opeña asin sa gabos na mga maiigos na personahes kang DENR Technical and Management Services, kang Penro Albay asin Sandro Ginabatan. Asin good morning po sa gabos na mga paradangog kang DZGB, marahay na aga po. So 16 days to go na lang po before Christmas, makaskason talaga ang panahon. Asin nagkairibahan po kita digisa sa tuyang programa sa maabot na 1 year naman po. So dahil po digdi pirmi po kami nagpapasalamat sa muyang departamento sa padagos po na pagtabang kang sa tuyang mga partner agencies, institutions asin mga stakeholders tangani na maprotehiran, mamanihar asin makonserbar ang sa tuyang mga natural na rekursos. Last week po, napag-urulayan ta sa satuyang programang Kapalibutan ta Atamanon ta ang tungkol sa disaster preparedness and resilience activities kang DENR at nakaibahan pa po ang DRR focal person na si Mr. Ariel Calyon sa satuyang programa. Asin ngunya naman pong aldaw, maugma po kita dahil pinaonlakan kita kang sarong matibay na personahe kang Licenses, Patents, and Deeds Division. Siya po ang Water Section Chief. Siya po si Ma'am Vivian Escoto. Good morning, Ma'am Vivian. Good morning, Jo.
Good morning sa tuyang mga tagahinan nyo. Gano'n, na-miss ko po kamo. So Ma'am Vivian po nanta na po, ano po ba ang pig-aapod na Water Code of the Philippines and ano po ang mga laws na nag-govern kayo? Opo, Miss Jo, and sa tuyang mga tagahinan nyo, pag sinabi tang Water Code of the Philippines, kayo ini so batas na nagsasabi na ang exploration, development, management, and paggamit ng tubig is under the full control of our government or of our state. This is under Presidential Decree 1067, no? Presidential Decree kasi panahon pa ini kan sa tuyang Pangulong then dahil kuya sa politika pero panahon pa ini kang Marcos kaya Presidential Decree pa siya. So nabanggit mo po ma'am ining Water Code of the Philippines. Ano po ba ang mga programa kang DENR katakod kang Water Code of the Philippines and patungkol sa conservation, management, and protection kang sa tuyang mga water resources? Ang DENR kasi we are a very big agency, nakulaon kita. No? So aside from the main agency, gwa kitang line functions from the MGB and the EMB. So gabos ini the DENR proper, the MGB and the EMB may functions iyan sa water. Pero as far as water permitting is concerned, iyan ay ay implementar kan licenses, patents, and deeds division under the management of our Regional Executive Director, Red Toto Melia, and they are there for technical services, no? And of course, our chief ng LPDD, Sir Ferdy. Ang licensing and permitting, yun is so deputized na agency, ka National Water Resource Board, para man mag-process, mag-review kang gabos na applications regarding sa water right. Pag ang function naman manungod sa Clean Water Act, that is under the management of the Environmental Management Bureau, pero pag sa ground assessment naman, that is a function under the management Mines and Geosciences Bureau. So nabanggit mo po ma'am ang National Water Resources Board. Paano po ba nagtatabangan ang DENR and National Water Resources Board considering po ng line agencies na talaga is EMB and MGB? Paano po nagkakaigwang interconnection ang duwang departamento? Opo. Under kasi the Presidential Decree 1067, the utilization management of water resources, sabi ko nga in accord with the Constitution, it is under the National Water Resource Council before, but under the amendment of PD 1067, it is now, the council is now called National Water Resource Board. So lahat before ng ma-deputize ang DENR regional offices, lahat ng applications, lahat ng water permitting, it is being undertaken by the National Water Resource Board. But in view of the deputation, lahat ang ibang functions ng National Water Resource Board, binaba iyan sa DENR regional offices. That's why ang sa tuyang ahensya may functions na kang mandato ka National Water Resource Council or National Water Resource Board. So yan ang interaction ng National Water Resource Board and ng DENR. And also, the paglingawan na ang DENR talaga is under our administrative code, kita baga ang primary agency na nagmamanage, nagko-conserve, and nagpagproprotect kang gabos ng natural resources, and that includes water. So, ano po ba Ma'am Vivian ang mga programa sa laog kang partnership kang DENR and NW, National Water Resources Board? As in, ano ang obheto kaini? Nata igwa kaining mga programa, ano ang importansya, and igwa po ba ining benepisyo sa community in general? Dakula ang role ng water as far as our survival is concerned. Number one yan. Sabi nga without food, no, you can survive for a period of 3 days. Of 21 days. But without water, you cannot survive for a period of 3 days. So yan na lang hilingunin do. And also, not even trees, no, not even even marine
animals natin, no, and including our agricultural products wouldn't thrive without water. So imagine nyo na lang na kapag daita inalagaan ang katubigan ta, walang magsusurvive in any part of this earth. Ganun ka-important ang water. And the conservation management protection actually has been lodged with our agency. But under Presidential 1067, the board or the council, which we call the National Water Resource Board, is the governing board when it comes to policy making about water. So yun ang interaction natin. At bakit mahalaga ang water? Imagine niyo na lang sa domestic setting. Ang paglinig baga, no? Pag walang tubig, kulang yan. O paano magtutubo ang tree kung walang water? O paano masusurvive ang mga isda sa dagat kung walang tubig ng dagat? So ganun ka-importante. Even our lives depend so much on water because our body is composed of at least 75% of water. So ganun siya ka-importante. Tama ka dyan, Ma'am Vivian, na ang sa tuyang lawas talaga is composed mainly of water. Kaya bako lang importante sa kapalibutan, pati man po sa satuyang salud, napaka-importante kang tubig. And digdi po sa mga programa, as in proyekto kang DENR in connection with the National Water Resources Board and EMB and MGB, ano po ba ang estado kang mga programang ini? Considering na kita po baga nasa fourth quarter na kang taon and aram ta na pag December, yao na dyan ang oras kung sa tiga-assess ta or tiga-gauge ta kung ano ba ang nagiginibo ta sa bilog na taon, kung naging productive ba ang satuyang work setting. So ano po, Ma'am Vivian, ang estado kang mga programang ini? Apo. For the DNR main, no, as far as water resource utilization section is concerned, we have activities with regards to information education campaign, and I am proud to say na sa second quarter pa lang na-accomplish na namin more than 100%. In fact, siguro mga 700% ang accomplishment namin dyan because of the several invitations coming from the different agencies and also universities concerned regarding the education campaign on... Ilang percent ito, Ma'am Vivian? I think we are more than 700%. 700%. Opo. And for the utilization and permitting, I am proud to say also na third quarter pa lang, we are about 120% na. Before man tayo nag-leave, lahat na ng targets ng water ay more than 100% fully accomplished. But so, as far as groundwater assessment is concerned, I'm sorry, I cannot speak in behalf of the MGB. I'm not authorized to do so. And also, as far as the EMB is concerned, I cannot also do that. But I believe that MGB and EMB, with all their efforts and perseverance to accomplish all their targets, I believe that they have been accomplished already since it's already December. So nabanggit mo, Ma'am Vivian, 700% ang sa indong accomplishment for the IEC component ng sa indong targets for this year. Dakulaon po ini and sa totoo makaugma kasi ibig sabihin ka ini dakulunan ang naitaon nindong impormasyon sa satuyang mga tao sa komunidad, and nagpapailing lang ini na maski siyempre, igwa kitang kaulangan sa pandemya na na-accomplish talaga kang water section ang sa indang targets and dakol ang naipamahagi na impormasyon sa satuyang komunidad. So, ngunyan po, Ma'am, dahil tig-share mo na sa muya ang estado kang proyekto and programa kang water section, ang apot ko naman po kasi siguro dakol ang satuyang mga paradangog na nakaarab na kaini na igwa po pala na water permit na kaipuhang i-issue kang DENR. Ano po ba ini, Ma'am, na water permit na pigsasabi? Okay. Jo, no, and sa to yung mga tapag hinanyo. Under kasi the Presidential Decree 1067, any utilization, paggamit, development, conservation aspect, kailangan may permit yan.
Kasi under Article 13 of PD 1067, no person, including GOCCs, no, shall appropriate water without a water right. So when we say appropriation, it encompasses the utilization and appropriation aspect of water. And as defined sa PD 1067, ang water kasi hindi lang yan yung nakikita natin na tubig sa river or sa dagat. It also includes including the water in the atmosphere, the water under the ground, the water surfacing the ground. So lahat ng water, matatandaan natin under Presidential Decree 1067 is under the management and control of the government. So that, for example, isa kang water refilling station and gusto mong i-appropriate or gamiton ang tubig na matatagpuan dyan sa lote mo or under the ground, hindi ka pwede po basta-basta gumamit yan na dai ka nagkukuha ki water right or water permit to be issued by the National Water Resource Board. And sabi ko na po nga since deputized na ang DENR Regional Office, pwede nyo na po yan paagihon sa samuyang ahensya. Tanganing dahil na kamo magdumampa sa Quezon City, no, or sa Manila, especially na pandemya, para nang mag-apply sa water right or sa water permit na iyan. So kaipuhan na pala talaga, Ma'am Vivian, ini na water permit kasi siguro may igwang aware and igwa din sigurong di pa masyadong aware about digdi sa water permit. Sisay po ba? Igwa ka po bang maitatao sa muyang list kung sisay ang mga tao, establishmento o mga kumpanya na dapat mag-secure kang water permit sa DENR? Opo. Ang sabi naman sa satuyang batas, any person, no, including GOCCs, may appropriate water provided it is covered by a water permit. So gustong sabihin, especially sa mga establishments, darakula man yan o sa DIT, basta nagamit ka ki natural source of water, kay puhan mo po magkuha ki permit. Ano po? So ano po, Ma'am Vivian, ang kaipuhan nindang i-present sa DENR? Kung halimbawa, o sige, makuha nga kitang permit, ano ang kaipuhan nindang darahon? Ano ang dokumento na kaipuhan nindang i-secure? Pwede po ba kaming itauhan ka mga requirements? Opo. So, nagdedepende muna yan, Miss Jo, kung ano yung purpose, no? For example, kasi under PD 1067, may uses of water tayo, domestic kung sa bahay lang, no, less than 6 packs or 6 members of the family ang magimit kayan, ang classification tayo is domestic. Pag municipal naman, gusto sabihin municipal use of water, nagdi-distribute ka na sa sarong community kang tubig, no. So iba din ang requirements, and later on i-discuss ko yan, orient ko muna ang mga tao na pag abot sa tubig, iba-iba ang classification kang paggamit. We have domestic, we have municipal, irrigation, power generation, for fisheries, for livestock raising, industrial, recreation and other purposes. So gabos iyan, of course, including yung sa ating automated washing, yung sa mga commercial uses na, yung mga water refilling stations na yan, lahat yan kumukuha sa atin ng permit. And the basic question nga ni is, sisay ang pwedeng mag-apply. Sinabi ko nga ni po na any Filipino citizen, no, associations, GOCCs, instrumentalities, pwede yan na mag-apply sa tuya. Ang requirements sa pinakang basic is titulo or right mo duman sa daga kung hain sa tubig, tanganing makapag-apply ka. And then, may application form iyan that is downloadable sa National Water Resource Board na website, no? Pwede mo yan na i-download na lang para ma-fill upan. And then, ang payment ka ayan kung sa commercial activities municipal, that is 7,200, but that is already lifetime. Hindi, isahan lang yan na payment, no? Hindi yan yung every year magbabayad ka for renewal fee or whatever. Isahan lang po yan na payment. And then, kailangan mong mag-secure, of course, since tubig ito, you have to secure a water analysis, no, coming from the DOH na malinig sa tubig na safe iniinomon.
no? And then kung medyo nakula sa area mo, ma-ECC ka, pero kung sadit lang naman yung like i-distributan mo, ano na lang yan, no, non-coverage na lang yan na pinagataukang EMB. So these are just the some of the requirements. Kasi kung enumerate ko pagabos, medyo kulangan kita sa oras, but these are just the basic requirements. Number one is kung halimbawa sole proprietor ka, no, dapat may DTI ka dyan. Kung corporation ka naman, dapat naman ay may certificate of corporation ka or incorporation naman issued by the SEC. So, actually, sunod ko talagang apot sa imo, Ma'am Vivian. Gura ano ba ini? Kasi usually, yan ang consideration ta aram ta pandemya. Syempre, igwang kakulangan na dapat pigapunuan kang sa tuyang mga tao sa komunidad. As in, mas kita aram ko yan, Ate Vivian. Ako, personalmente, syempre, yan ang mga konsiderasyon ta. Ngunyan, nabanggit mo po na ang pag-apply po pala kang water permit is 7,200 ang payment pag commercial. Ano po, ma'am? Like mga water refilling stations na yan. Pero kung halimbawa naman, makasasatuyang mga tapag hinanyog, masabi, parang nga gagamitin mo sa harong, no? Yung po. Kung paano kung residential, gura ano po ang babayadan? Opo. Kung purely residential or domestic use, ang bayad naman kaya is 100 pesos lang. Kasi hindi naman na yan na magpipermit. Ang apunta na lang kaya is registration. So may mga, alam mo yung bubon, bumba, yung mga jetmatic na yan, hindi na yan pinipermitan. Ang pinapahintulutan tayan, pero kailangan mag-register lang sila. So, ang requirement po pala ng mga dipwel da ina? Registration na lang po yan. Opo. So, 100 lang yan. Tama, Ate Vivian. So, 100 kapag domestic, arog kang sa mga dipwel, mga bubon, mga for personal consumption kang sa tuyang mga nasa komunidad. Pero kung ikaw matinda ka ki tubig sa water refilling station, dyan ka po mabayad kang 7,200 pag commercial use. Opo. So, maray man ini, Ma'am Vivian, na itao mo sa muya ang amount. Siyempre, para makapag-ready man sa mga madulok sa tuyang opisina, kang sa indang babayadang diit na amount. So, di iyo, Ma'am Vivian, ready na ang sa tuyang mga requirements, aram ta na kung gura na timeline sa pagproseso kang mga requisitos kang na isa-submit kang sa tuyang mga ma-apply for water permit. Kami naman din sa licenses, patents, and deeds division sa water resource utilization section, as soon as ma-receive namin ang complete application, kahit within the day natatapos namin, no? Sometimes nagdedepende na lang yan, of course, sa agihan kan mga papel, but we are mandated under the ease of doing business na paluwas tulos ang labas ng applications. Anyway, ang regional office po ay sasabihin ko po sa inyo, recommendatory po kami, nag-a-approve po kan sa tuyang permit is the National Water Resource Board. So as far as the regional office is concerned, kung pwede pala nga after 2 days, nakakalabas ng papel after 3 days. Because we are mandated under the ease of doing business to release the application outrightly. So, makaskas man lang pala. So, di kira dapat maghadit na tibad na aluyon ang pagproseso sa DENR. Di po ka mo maghadit ang pagproseso kang water permit sa DENR marikas. As in, ini po bako man mahal ang sa indong babayadan. Kunyan, Ma'am Vivian, kasi di ba kapag may permit, may katakod ini na mga kokolatilya, may bawal po bang gibuhon or usage kang tubig na nakalaag sa water permit? Okay. Number one, since, for example, in-applyan mo ang natural source of water para gamitin mo sa water refilling station, huwag mong iibahin yung use. Nagagamitin mo pala is for swimming pool purposes. Kasi that would be in violation of the permit. And there will be sanctions. Okay. So, remember that under PD 1067, it has a penal provisions.
na kapag nagbalgar ka kang inisyong permit sa imo na duman sa permit nakalagay naman doon sa mga bawal mong gibuhon, so masa-sanction ka, mape-penalty ka. For example nga ni dahil ka pang application, na nagbukas ka na kisarong establishmento like recreational swimming pools and water refilling stations, fruit washing, or yan ipigatang car wash, no? Nagparaluho ko na sa daga mo, nagparabutas ka na sa daga mo, pagparagamit mo na sa natural source of water. Kunyan, late na sa pag-apply mo, definitely you will be penalized for I think 1,000 o 1,200 pesos as penalty kasi nainot kang nagamit yung tubig, nadai ka naman nag-apply pa muna. So dapat nauuna ang permit kaysa sa paggamit mo kang tubig, otherwise mag-penalize ka. Number 2 is bawal din na bigla mo na lang na dinivert. For example, ang gamit kang ang pagpapermitan mo is located na yan sa lot 1, bigla mo na lang dinivert sa water source mo, napunta sa lot 2. So bawal yun. And then bawal din po na magbenta ka mo kay tubig, no, na ang application mo is water refilling stations lang, tapos nag-battle ka na. Kasi dapat may permit pa din yan sa BFAD, Bureau of Foods and Drugs Administration, di ba? So, dakulo na sanctions dyan sa PD 1067. Anyway, guided naman ang satuyang mga clients, ang satuyang mga pag-iriba, duman sa isyong permit, makakaagman duman kung ano sa mga bawal din dang gibuhon. So, nabanggit mo po, Ma'am Vivian, na ini po pala na PD 1067, may mga kaakibat din po ining mga penalidad kapag ang sarong establishmento o sarong personahe nagbayular kang mga bawal na gibuhon digdi sa itataong water permit. Ngunyan, ma'am, siguro pirmi din naapot na totoo ba iyan? Igwa bang may ngipon ba ang batas na Water Code of the Philippines? Igway po ba kita currently or maski mako sa Bicol region, siguro sa satuyang regional office, sa satuyang field office, as in man sa national setting, igwa na po ba kita na natawanan ti penalty na nagbayular kang sa indang water permit? Sa digdi sa Bicol region, ang most of the cases na ugwa kita is penalty as far as paggamit kang tubig na dahil mo ng permiso. So dakula na kitang na-penalize dyan. So far, wala pa man kitang naipapasara. No? Para pa man. Sana dahil kita magabot ka ito. Maray na sa nanganita. Medyo ay igusman kita digdi sa Region 5 na ipaaram sa mga pag-iribata na dahil na sila mag-abot sa araw kaiyan na pagkakataon na ipapasarata sa mga sa mga deep wells nila, dahil na sila makapagnegosyo. But to other regions, especially in the areas of Quezon City and Metro Manila, na medyo darakula na sa mga establishments dyan, may mga pigsarara na and padlock na po ang National Water Resource Board dyan. So tigil ang negosyo nila. Kasi mapagalo na rin po ang pag-MR, Memorandum for Reconsideration, kapag pinasara ka na. Kasi gustong sabihin, nag-violate ka na eh. Ngunyan, sa water right mo, pwedeng itong itao sa iba, pwedeng yan applyan kay iba, no? Pag ika nag-violate na. Pero definitely, in the entire Philippines, ang PD 1067 may batas ini, ay may ngipon ini. Kasi pwedeng ipasara kang National Water Resource Board acting to the regional office ang mga establishments na nagba-violate ng PD 1067. So makulang pa lang talaga inilip service, Ma'am Vivian, talagang maigot ang pagpapatupad kang mga pag-regulate kang DENR sa satuyang mga water resources. Kunyan, Ma'am Vivian, kasi nabanggit mo na okay man, digdi sa satuyang region, talagang nagsusunod man ang mga tigtawanan kang mga water permit. And iba din na mga nagbalgar. Ang apot ko, Ma'am Vivian, iba po ba kamong kadipisilan sa implementasyon kang sa itong mga programa na na-encounter digdi sa Region 5?
So far sa pirang taong ko na sa water, wala pa kaming kadipisilan irat ng Diyos, Miss Jo, na na-encounter. Kasi ang gibutan dyan, Miss Jo, dahil kita minadirect sa tao. Number one, kay Tuhan Pirmi na makusog ang linkage ta sa local government units. Before man kami minaduman sa LGUs concern, minaagi mo na kami sa munisipyo, sa barangay, hanggang sa pinakamababang unit kang LGU, sometimes sa mga purok leaders pa nga nakikipag-coordinate kita dyan bago taman pigi-implementar ang iba't ibang proyekto kang water resource permitting. Especially na nga pag minadumang kita sa komunidad para mag-conduct kang information education campaign. And also, nagkakanda kita dyan ki monitoring and evaluation of water resources. Kung sa impig, pigdudumanan ta sa mga rivers ng streams and lakes, pigdodokumentar ta iyan, and pigkakaag ta iyan sa satuyang database na pigsusubmit sa National Water Resource Board. So far, sa pirang taon, Ms. Jo, I'm happy to say na wala kitang kadipisilan na na-encounter dyan. Kasi ma'am, talaga nagko-coordinate mo na kamo sa mga local government units and iba pang mga partners and stakeholders ng DENR. Kumusta man po ang partnership ng DENR with the LGUs? As far as water resource permitting is concerned, I am so proud to say na makusugon ang linkage ta sa local government units. Kasi nga Ms. Jo, naniniwala baga kita that under the local government code, there are functions that have been devolved sa LGUs, and remember that the local government units, iyan talaga ang nakakaaram kang tunay na sitwasyon sa indang mga lokalidad, sa gabos na aspeto, sila ang mas nakakaaram. Kaya makusugon ang linkage diyan sa inda, bako lang dahil mandato kita to coordinate every time na mai-implementar ka ng project sa komunidad, to coordinate with the local government units, but also because we respect their mandate na makipag-coordinate kita permi sa inda. So, tama ka dyan, Ma'am Vivian. Sabi nga ni po, baga sa CES board, ang famous na tigagamit nila line, when we know each other, half of the work is done. So, dahil digdi sa partnership and linkage nindo with the LGUs, mas napapaidali, mas napapagayon, and mas napapakusog ang pag-implementar nindo kang mga proyekto sa water code. Kunyan ma'am, iba po ba kamong mga current issues or threats na na-encounter sa satuyang mga water resources? Oo. Actually, sa paglibot mo, Ms. Jo, although this is not within the function of the WARUS, ng Samoyang section, pero ang pinakang na-encounter ta dyan is nagpaparadikit na issue, is nagpaparadikit na talaga ang supply kang water. Kasi remember na what you do in the upstream will directly affect the downstream. So kapag nagparaputol ka kikahoy, kapakuyan sa kabubuldan ta, asahan mo na including yung water supply, magre-receive yan. So saro yan. Number two, of course, would be the pollution. Pollution sa taas, minababa hanggang downstream, hanggang sa ating marine resources. Affected iyan. Nag-aagi iyan sa satuyang mga rivers, lakes, and other water channels. Kaya nga banggiton ko na din, Ms. Jo, anyway sa DNR naman Diyan baga sa igbabaga kitang programa sa DNR, ipig-aapod tang Build Back Better, na kung saan nagkakanta kita dyan yung mga pagtanom sa mga gilid kan sa tuyang mga rivers and sa taas kang sa tuyang mga kabubuldan para nga ma-ensure ta, especially dyan sa party kang Camarines Sur and Pulantuna, na mas maging makusog ang supply kang water sa tuyang rehiyon. Nagayunan ko, Ma'am Vivian, so sinabi mo na what you do in the upstream would affect the downstream. Tama ka dyan. Pero saro na pala po talaga ining problema na nagkakaigwa na kita ki scarcity ki tubig. Totoo talaga po ini, Ma'am Vivian? Totoo po. And kung totoo po ini, igwa po bang paano ang tigigibot ang aksyon or ano ang solusyon na maitatao? Actually, Ms. Jo, on a global aspect, dakulaon ang problema ta sa water supply. Only that ang Philippines kasi is one of the blessed countries
no, because we are an archipelagic country. So we are surrounded by bodies of water. But to other countries like the South African continents, mind you, one every out of 4 persons hindi na nakakaranas ng magandang supply ng water. And that is on the global aspect. But on the Philippine setting, no, there are already regions that are suffering from scarcity of supply of water. Foremost of which, of course, is the National Capital Region. Kung makikita nyo, especially during summertime, na nagsusupply na kitubig sa inda, ang mga nakadrams. Remember, pag summer na nagpipila na ang mga tao para lang masupply ang mga tangkikan sa tuyang partners like the Bureau of Fire na mga nakatangke na. That is an indication na may problema talaga kita sa water. And as far as Bicol region is concerned, the NWRB statistics says that by 2022, if we will not cascade and we will not enhance our efforts towards development of water supply, by 2022, baka negative 55 na kita sa index. Kaya nga ni kaipuhan ma-intensify ta ang satuyang efforts na mag-conserve kang water resource taling sa region. So, nabanggit mo, Ma'am Vivian, na ang duwang issue or threat na nai-encounter ngunyan sa Bicol region kang sa tuyang water resources iyo ang posible mas magbaba ang supply kang tubig by 2022. Ano po, ma'am? And igwa rin po kitang na-encounter na pollution sa tuyang katubigan. So, Ma'am Vivian, paano po ang gigibuhon ta kaini? Siguro dapat igwa kitang agyat sa publiko or ano po ba ang magiginibo na tabang kang sa tuyang mga tao sa komunidad? Tatabangan syempre ang DENR kasi data man ini kayang kita sana pero may ining interconnected ang sa tuyang pagtrabaho na pati ang tao sa community may parte as in roles hinda nagigibuhon. Ano po ba, Ma'am Vivian, ang sa indang pwedeng maitabang sa DENR? Ang pag-abot sa water resource, since this is a very basic and fundamental necessity of men, kailangan cohesive ang effort mo dyan. Hindi pwedeng DNR lang, hindi pwedeng MGB and WRB lang. Kailangan talaga magpuun iyan sa barangay level, magpuun sa bawat tao. Alam mo nga na sa pag-espouse sa baga is during your lifetime, magtanong ka lamang kipirang kapidasong trees bago ka man mabara sa kinaaban na ini. So sa diri mo muna magtanong ka kitris, tabangan mo ang satuyang Mother Earth. Ikaduwa, sa barangay level naman, no, there are various efforts naman nagiginigibo ang satuyang mga opisyali sa barangay kung paano na especially sa may mga water systems ma-develop ito, ma-enhance. Like there are efforts na for example na naka-anchor din sa mga sa 4-piece projects nila na nagduduman sila sa kabubudan yan para magtanom. And that is ensuring also our water resources and paglilinig sa mga river channels we have Sagip Ilog, we have for example the Pasig River in Manila and also the Manila Bay efforts, di ba? Sa DNR din yan. And hindi naman sa Bicol region function ng AMB, so paglilinig sa tuyang mga esteros and mga rivers. Sa MGB naman, so ground assessment, panganing like for example, ang aram ko natapos na kan MGB yung sa Masbate, na ground assessment sila duman, tanganing maaraman nila kung may potential source ba, for example, ang Masbate for water coming from the ground since it is an island. So mga araw kaya na effort. So on the municipal level naman, I believe that may mga mandato sindan under the local government codes to help the DNR or the NWRB implement our programs. And igwa din sindang sa diring mga ordinances kung paano ninda natatabangan ang satuyang water resources. So, ang gusto kong sabihin din, Ms. Jo, it is an effort of everyone.
intergenerational responsibility malaog dyan, and an individual responsibility malaog dyan. So, hindi pwedeng DNR lang. And that is the reason why pinapakusog ta ang linkages sa mga local government units like even the Congress itself, our congressmen, nakikoordinate kita dyan para nga nipakusugon ang sa mismo mga programs and projects within the district and also from the province down to the barangay levels. Magayon ini Ma'am Vivian na mga suggestion mo na dapat ang i-implement on the barangay level, on the municipal level, and syempre po on a national scale. Balikan ta lang po Ma'am Vivian, ano kasi kanina pig-ulayan ta so tungkol sa mga water permits. As of now po ba, dakol na po ba ang nataawanan key permit digdi sa Bicol region? Kasi siguro tigiisip din ko sa itong mga paradang, gabos ba nag-apply key permit, dapat na ba kaming magdyan sa DENR? Dakol na po kita na permitan digdi sa Region 5, and we have a database of that from the National Water Resource Board. Ang ano kaya dai ka talaga tutugutan. There are other local government units. For example, I'd like to thank the city of Ligao, local government unit of Ligao, kasi sila mismo nakipag tie up sa tuya sa DNR Water Resource Utilization Section, tapos na halos ang activity mo dyan na sa mga water resources nila, sa mga gustong magnegosyo, halos dainin da i-issuehan ki permiso kung halimbawa dai pang water permit. No. So maganda yung ginagawang effort ng local government unit. Sana lang ma-implementar na yan, naarog ka yan. Also, we have coordinated with the municipality of Pilar. Halos halfway na kita kang activity dyan towards the possible issuance of an ordinance na daisin da ma-issue key permit kung wala sindang business permit kung wala sindang water right. So, yaong kita sa aspeto na yan, tanganing maging fully aware ang mga pag-iiribata. Yeah. Okay, ma'am. Ano po ba ang sa imong imbitasyon? Pwede mo po i-invite ang satuyang mga paradangog na magdulok sa DENR na mag-apply for water permit? Opo. Sa mga pag-iribata, sa mga pagtagahinanyog ta sa satuyang programa, nagpapasalamat po kami sa Indo na dahil ka mo nagsasawa na hinanyogunan sa muyang programa, tanganing makaukot kita maging katabang ka mo sa pag-implementar kan sa tuyang programa, manungod sa pagprotektar, pag-conservar kan sa tuyang environment. Kunyan, gusto ko pong ipaabot sa tuyang mga paghinanyog, lalo na sa mga negosyante dyan, or kung man, maski ordinary citizen lang, sa may mga bomba, sa may mga may mga jetmatic sa harong, i-register po nindo yan kasi mas protected ka mo. Ngunyan, kung halimbawa man, gusto pa nindong araman ang samuyang programa o matabangan mi kamo kung paano po kamo magkakaigwa kang water right na pigaapod ta iyan, pwede man pa po kamo magduman sa pinakangharani nindong sendro or dapendro. Kung may time po kamo, mas marahay na magdigdi po kamo sa regional office. And maugma po kami na pagserbihan kamo and explain sa Indo ang mga requisites o requirements sa tuyang pagpa-water permit. I-discuss ko lang po madali, Ms. Jo, ang importansya ng water permit or water right. Kasi po, maigwa kitang haloy ng kaso diyan sa parte kang Camarines Sur. Explain ko lang yan sa Indo na nagkakaso ang sarong Farmers Association, Farmers Irrigators Association, and sarong tagsadiri kang daga kung saan naghali sa source kang water. Ngunyan, so Farmers Association, nainot silang magka-igwa ki water permit. Yan, so saro naman na tagsadiri kan daga kung saan hali sa water source, wala siyang water permit. Nagkasuhan, pag-abot sa Supreme Court na ang nagdesisyon, aram nito kung saan itinao ang karapatan sa paggamit kang tubig, itinao sa Farmers Irrigators Association, makusa sa tagsadiri kang daga. On the basis na may water right, may water permit, ito ang Irrigators Association. So gusto sabihin kaayan, it doesn't follow na
especially kung sa kabubuldan, na located sa daga mo sa tubig, isa imo yan. Remember that all waters belong to the state. So kapag na ikaw mo nagpapermiso dyan, may iba na nagpapermit ka yan, ay mawawaran ka mo dyan right, itatao yan kang batas kung sisay ang may kapot kang water permit or water right. So yan ang importansya kayan. Ma'am Vivian, na-appreciate ko ining tigtao mong jurisprudence kasi talagang nailingta ang importance and dakulaon ang bearing na tigkatao sa na proteksyon kang water permit sa mga business owners, sa mga nasa mga tao sa komunidad, na kung may kapot ka na water permit, igwa kang proteksyon para sa water na tiga-appropriate mo. So thank you, Ma'am Vivian, for sharing na ining jurisprudence na ini. Igwa ka po bang huling mensahe o mga shout-out na gusto mong i-greet na mga friends mo digdi sa opisina? And igwa ka po bang mga announcements na kung igwa pa po ka mong mga aktibidad na gusto mong mag-invite sa publiko? Opo. Tama-tama, Ms. Joan. This early, gusto ko lang invite ang mga tao na teka mo masupok magdigdi sa opisina, magkapot, and we will be helping you kung paano ka makikipagpit. And any issues on water, hindi namin nung kailangang pumunta sa National Water Resource Board. Magdigdi lang po kamo sa regional office sa Tabangan mi po kamo para mag-resolve ang issue ng doon water. And also gusto ko lang bation, of course, so sa kuyang pag-iriba, so sa tropang saya, maray na aga sa Indogabos, no? And of course, so sa tuyang partners dyan na mga taga-local government units na kung sa poon nagtatabang sa tuya. And of course, sa mga kaibago digdi sa LPDD, maray na aga sa Indogabos. And to Miss Ansi, Miss Jo, thank you so much as in pag-iriba mo sa ARPAW. I believe that by next year, yung coordinative effort ng ARPAW and ng WARUS would continue, no, as far as the pre-seb and IEC is concerned. And shout out ko din po sa satuyang namumutan na Regional Executive Director kay Reb Toto Melia, ARD for Technical Services, Attorney Ronald Sopsop, and Chief of the LPDD, Sir Ferdy Baltasar, and satuyang pag-iriba, maray na aga po. Thank you very much, Ma'am Vivian Escoto, sa pagpa-unlock mo po na makaibahan mi ika digdi sa samuyang programang Kapalibutan ta Atamanon. Tadakulon po kaming naukudan sa imong discussion tungkol sa Water Code of the Philippines, as in iba pang mga requisitos, programa, as in polisiya kang water section kang DENR sa iraram kang Licenses, Patents, and Bids Division. And kami man po digdi sa Regional Strategic Initiatives Group nagpapasalamat sa gabos na mga paradangog kang DZGB sa irarom kang leader, matibay na liderato kang samuyang Regional Executive Director Francisco Milia Sesufri. Ini po ang satuyang programa Kapalibutan ta Atamanon ta. Salamat. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta Atamanon ta. Kapalibutan ta Atamanon ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.